Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua txhia leej txhua tus na. Hnub no tuaj puag pem tshav nyob no tuaj xauj nyuj na. Peb nyom no fab tas zog li. Tus no yog kuv ib tug heev nyuj na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Ib co nyuj ces tseem nyob puag ntawm no. Hnub no tuaj saib nyuj. Tam siab siab ces twb tso nyuj los muab noj noj, nyuj noj mus tsis txeem li. Ob no cov nyuj, tuaj saib nyuj na. Cov puag ntawm no tseem los nrad los. Los na, tus no yog tus maum pav na. Puag ntawm no. Cov tseem los nkag ntawm no los. Ib co ces mus noj zaub rau sab puag tim no lawm. Thiab ceev tas los li. Ob tug tim no yog ib tug heev, tus nram qab ntawd yog tus heev zoo nkauj tas zog, kub ntev tas zog li. Ho tus ua ntej no no ces kub ntas xwb na, kub pob thawj xwb. Nyuj ces ntsuab xiab no puag tim no fab fab, tsis tau khoom tuaj luaj ces fab fab xwb. Cov puag pem qhov tu zog pem no los lawm. Tus ntev kawg nkaus li tsis tau tuaj xauj nyuj li lawm. Ob no du zog lawm. Cov nram no ces tseem los tag zog. Dhia heev tas tas li. Ob no me nyuam, nyuj kuj yug tau me nyuam nyuj thiab na. Lawv ob peb tug thiab. Yog, yog, yog. Tas zog ob peb tug thiab. Tsis muaj zaub noj yuav tsis loj li, qhov kuv ib tug nyuj zoo nkauj no tus no lawm. Tus no los yog ib tug ntxawm tus, tus no tus nyuam heev, yog kuv tus nyuj uas zoo nkauj kawg nkaus lawm. Hnub no mas loj los mas yuav zoo nkauj ntag. Thiab ib tug no, yog, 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 no yog kuv tus nyuj heev nyuj, kub ntev tas zog li tus no, nkauj kawg kiag. Yog, yog. Qhov no coj noj zaub tim no ces nyuaj du zog na. Tus no kub ntev tas zog tus no, kub zoo kawg kiag lawm. Yog, yog. Noj ntsev. Tus maum pav. Yog, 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 yog. Zoo nkauj kawg, du lawm ntau thiab. Tus no tus kuv tus nyuam heev zoo nkauj na. Ub, loj zog ob no. Ib co ces muaj cab muaj tsev lawm. Noj ntsev, nyuam qhuav cab los noj zaub rau sab tim no xwb ces qhuav pib du tau muaj nyuam qhuav cab tau ib as thiv xwb. Qhuav pib du xwb. Mus ntev kawg tsis tau tuaj saib nyuj li. Nyuj ces fab fab hos. No, no loj tej kub ntev tsawv thiab tus no. No kub ntas zog. Noj ntsev. Tib co peb los saib nyuj, saib kuv cov nyuj na. Txiv cov nyuj. Ob no mas nqhis ntsev kawg nkaus li. Ob no, tus no yug tau tsis ntev no, tau muaj ib hlis ntau no, tus pub tom no. Tus no ces yug tau muaj ib thiv ntau, kuj tseem me me xwb. Nyuj ces no txij ntua no puag tim no los, roob ntsig lees rau sab puag tod, rau sab pem no, tag nrho. Roob no, qhov no ntxees los rau sab hauv lawm, rau puag nram qab teb nrad los lawm. Ces xyoo no ces peb tseem luaj tau li no xwb. Ces lwm xyoo ces tseem npaj luaj roob no puag pem na tsoom phooj ywg. Khwv tas zog. Nyuj ces nqhis ntses tas zog li na. Ces kuv txiv no ces tseem pais ntov tsawb rau sab tom no lawm. Npaj tseem mus ntov tsawb sab puag tim no na. Txiv tseem mus ntov tsawb rau puag tim lawm. Ces los saib nyuj qhov no ntej tso na. Cov no mas ub loj kawg tab sis mas ntas xwb. Kub mas haib tas zog. Ces nyuj loj kawg tab sis mas kub muaj ntsis ntas lawm. Ces coj peb los saib kuv cov nyuj no xwb tsoom phooj ywg na. Ces mus ntov tsawb rau sab puag tim no. Ces tsis muaj tsi lawm, coj peb los saib nyuj ua si no xwb. Thov tsaug tsoom phooj ywg.